Lôn tuan, nyoe bak uroe nyoe lôn tuan duek ngon Teungku Sagoe, Teungku Dusun Lam Bateueng, Kecamatan Baitussalam, Desa Kaju, Gampông Kaju, Kecamatan Baitussalam, Aceh Besar. Jadi, uroe nyoe acara walimah, acara meukawen aneuk miet di sinoe, linto dari Sigli. Dari Sigli. Alhamdulillah, pujoe keu Tuhan nyang peujeuet alam langét ngon donya, nyoe di gampông Lam Bateueng. Wahé o rakan, ramé hana ban untuk jamé nyoe teuka. Preh linto barô, wahé cut abang, sideh jeumeurang dari Pidie Lama nyoe. Dari Pidie Lama, keunoe geujak u Baitussalam, wahé o rakan, nyoe dara barô kana. Sinoe di kamoe mupreh ngon Teungku Sopian, lagak hana ban takalon gobnyan walau ka tuha. Bèk ilèe neutot rukok hai Teungku Sopian, untuk batuk droeneuh nyan meuputa-puta. Kamoe siat keuh wahé cut abang, bit leupat that garang ngon yah lôn Murtada. Idéh meuteumapa wahé cut abang, teurimong rijang nyoe linto muda. Neusamot bacut wahé Teungku Sopian, mangat jeuet garang geutanyoe dua. Bèk dilèe neutot rukok, lam alok neubuang, ibaca nazam dua krak haba. Waalaikumsalam, cék mulia meutuah, ka trok neulangkah u Dusun Lam Bateueng, Gampông Kaju neuteuka. Beutôi. Naya preh linto ka geuundang lé ureueng po rumoh. Kamoe ka meumoh beuklam bak peugoe tenda. Beutôi. Bèk sampai ujeuen hai cék mulia, eunteuk ka basah ngon uk. Bèk sampai batuk eunteuk hai bloe. Hai bloe tak akon tak kuam. Hana masalah, hai Syekh Sopian, uk pané na batuk nyoe aneuk muda. Meunyoe ureueng tuha ka bungkôk-bungkôk diteubiet batuk nyoe lagèe gata. Sabab lawét nyoe cék mulia, le that nyang batuk, na nyang ka teuruk batèe, neukalon ateueh jalan u binéh raya, na geuboh sampah sibinéh got. Akai hana got aléh pané binan jiteuka. Maté meupeugah hana dideungoe, nyoe meubuet ngon talok. Salah-salah singoh kirém bak ma. Bèk lagèe nyan neupeugah hai Teungku Sopian, kareuna na peungeurtian ureueng bantoe teuka. Memang di sinoe Lam Bateueng lôn kalon macam, le ureueng hai cut bang, ramé ureueng teuka. Teuma bacut neupeugah nyoe na atoran peunteng hana ban geutanyoe bina. Peulom lom ureueng tuha wahé Syekh Sopian, beugöt neupadan nyoe ureueng beugöt neubina. Ka lheueh teupadan cék mulia teuhôi bak meunasah. Watèe tapeugah, ipeugah jih talèe kuliah, hana jiteumeung peujak hai teumeung deungoe haba ureueng tuha. Talèe kuliah bak fakultas, ganyang geupeugah bak yah geucok S2. Nyoe soal gampông bah urusan dusun, ureueng po nanggroe. Kamoe jak keunoe jak mita ileumèe keu depan teuma. Ya, alhamdulillah, mudah-mudahan inoe dilèe untuk akan kamoe sambung lom deungon acara seumapa preh linto barô. Untuk akan tasambung lom. Terima kasih.